Pozdrav svima ljudi, Marino ovdje. Dobrodošli u novi klip. Ljudi, danas igramo Minecraft Pocket Edition. Hoće još mene Pocket Edition. Minecraft na PlayStation verziji. I počinjemo novo preživljavanje. Ljudi, ako se sad pitate zašto sam ovako tih. Pa zato jer snimam u 11 i više na večer, a mama i baka su mi išli spavat, tako da moram biti tiho da ih ne probudim. Pa ajmo krenut. Ajde. Sad čekamo da mi se izloada. What? A ne. Jo, krivi svijet, ljudi, krivi svijet. Ja, čekaj. Continue playing offline. Create new world. Kako da ga nazovem? Ne znam. Marino. Ne, Mino. Evo ga. Dobro. I krenimo, ljudi. Sad malo pričekamo da se loada. Pa idemo. Jesam se lijepo spavno. Mislim. Taman pred noć sam se spavno. Idemo po drveće. Ajmo. Ajmo. Tepamo drveća. Barem 20 ovih komada moramo nacijepat da bi imali dovoljno za sve. Ajde, još 7 komada će nam biti dosta. Inače, ako čujete ovo brčanje pored, to je moja mama samo stavila prije nego je išla spavat mašinu za rublje. Ništa, to nije, ne brinite. Evo, još pocijepamo ovo cijelo drvo, pa je to to. Tako, ajmo sad sve pretvoriti u drvo. Ovo, imamo više od steka. Imamo 86 drveta. Super, idemo si mi napraviti. A vidi konjić. Idemo si mi napraviti ovo, kako se zove, neku malu baračicu. Tek za privremeno da mogu negdje živjeti.
ne mora imat ni prozora ni ničega. Već da je samo mala barakica koja se može ući i izaći. Ja moram krivo postavljati. Ne bi ja bio ja da krivo ne postavljam. Takoc, takoc, takoc. Takoc. Takoc, takoc, takoc. Takoc, takoc, takoc. Takoc, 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 takoc. Okej, skinimo ovo tu drveće. I ljudi, vidite koliko smo već puno drveta potrošili. Ja. Hop, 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 hop. Da, još, ajde. Kako se ovo brzo troši. Čekaj. Ja mi prije svega napraviti crafting table. Tako. Stick. Wooden pickaxe. Evo ga. Sad nađemo. Idemo tu pomalo kamenja. Eto ga, hvala. Čekaj, kad bi bar tu na planini mogli naći malo ugljena, to je bilo dobro. Jer zna ugljena ovako biti na otvorenom. Op. Potrči. Tu je led. Je vidio vuk ubija ovcu. No daj, zašto nema ugljena? Ništa od ugljena. Puh. Čekaj, nam je još pomalo više kamenja, pa da možemo još neke elemente napraviti od kamena. Direct, ne, andesite. Dobro. Ej, gospođo. Čekaj, sad ćemo napraviti jednu sjekiru jer treba mu još drveta pocijepati. Ajde, brže. Let's go, drugi 20 napravimo, skupimo. 11, ajde još 9. Tu je šećerna trska, to je dobro. Ajde, daj. Inače, ljudi, ako se pitate možda od kuda sam ja, ja sam iz Hrvatske, iz Rijeke. Iako ja živim u Zagrebu jer moja mama nije mogla naći posao u Rijeci pa smo se doselili u Zagreb. Evo ga, upao u vodu. Čekaj, prije noći ajmo mi ubiti po koju ovcu.
da bi mi mogli dobiti lijepo vune pa da možemo po noći prespavati. A ni hrana, ni ovo meso od ovce ne bi valjalo. Ovaj bi valjalo. Uzmimo ovaj samo umjesto ovoga. Ne da. Krivi gum za jedenje. O, ti da je moguće da se to meni jedino može dogoditi. Kravo, ajde bjež van iz mog doma. Sam me čula. Okej. Čekaj, pretvorimo još ovo u drvo. Tako. Evo ga opet više steka. Super. Sad. Morat ćemo ovo napraviti. Staviti tu jednu rupu. Evo ga ovako da bar neko osvjetljenje. Čekaj, idemo napraviti krevet. I pećnicu također. Ljudi, ponekad ovako sad kad sam tu sam, malo me nekako strah, ne znam. Ne znam fakat, ali malo me strah. Napravimo lijepo vratarca i evo ga. Okej, tu bi mogli, evo ga, ljudi, u ovoj epizodi smo napravili kuću gdje možemo preživjeti. Ja se nadam da vam se svidjelo, ako je bacite like, share i subscribe. Ako još niste, pretplatite mi se na kanal. A do sljedeće epizode. Pa pa!